Nyob zoo na, nyob zoo sij hawm tshiab na, kuv ob tug me nyuam ntshaw ntshaw nyiaj ces yuav teb leeg lub taub hau npua rau nkawd khaws nyiaj. Lub no ces kuv tus tub lub, kuv tus ntxhais lub pem no, seb nkawd ib leeg tau pes tsawg, muab suav seb neb leeg tau pes tsawg. Tsis muaj nyiaj ces khaws ntev los tab sis mas khaws cov ib txheeb ob txheeb ces kuv tus tub los kuv tsis khaws, tus tub me mos mos liab tsis noj mov kiag thiab. Kuv tus kheej tau peb hnub no kuv mob taub hau kuv tsis thov zoo li ces peb muab tho seb puas tau peb txheeb es coj me tub wb mus khav thiab no na. Ces kuv ob tug me nyuam khaws tau ib co nyiaj me tshaj plaws xwb os, peb tsis muaj nyiaj ces cov nyiaj yog ib txheeb thiab ob txheeb nkaus xwb na. Khaws seb ib leeg tau pes tsawg. Neb khaws tau ntev dhau los tab twb tsis muaj nyiaj kiag ces ob tug me nyuam ces tso cov ib txheeb thiab ob txheeb nkaus xwb os. Tho siv tas mam li khaws dua. Lub caij no ces tsis pom qab ua dab tsi ua nyiaj li na. Ces kuv tus nyuam khaws khaws tau ib qho tab. Txog kuv tus me tub mos liab hnub yug thiab ces ob tug me nyuam hlob no nqhis nqhis lub npeev xeem nyag ntawd no ces nkawd muab tho seb puas tau es coj mus yuav ib lub me me coj los ua kev zoo siab rau lawv noj no na. Ces muab tho kaj ntug tus txiv tsev coj kuv tus me tub mos liab wb mus khav nti tsev tshuaj, rau qhov tias cov tau peb hnub no ces kuv mob mob, kuv tsis khaj li na. Kuv mob taub hau tshaj plaws li, kuv kiv taub hau ces kuv tsis thov zoo li ces kuv tus txiv tsev coj wb mus khav ho kuv tus me tub mos liab ces xyov cas thaum me nws muaj muaj mob ces yog no nws me me ais ces nws tsis noj mov kiag li, nws me tshaj plaws li. Ces coj nws mus khav seb yog nws mob li cas tej. Tsawg xwb lam muab thaij thaij rau hauv no tau saib xwb na. Nyiaj me ntau tiag tiag. Nqa coj mus pauv tim lawv cov tsev, lawv mus khoom lawv puas kam pauv cov ko. Tsis laj suav thiab neb cov nyiaj me ko na. Me tub, koj qhov hau koj tau tsawg a? Qhov nyiaj loj a? Puas yog a? Ib leeg tau ib ob puas thiab. Txij thaum kuv tus me tub thiab kuv tus me ntxhais nyem hais los no ces nkawd so ntawv los no ces kuv tus tub ces niaj hnub nrog wb mus lov ntsuag ces mus ib hnub los ces muab tau 10 txheeb 20 txheeb tej rau nws ntsaws rau hauv. Ho kuv tus ntxhais ces nws tsis tau tev ces nws ho zov me nyuam nkaus xwb ces yus ho muab me ntsis rau nws thiab ces ho tso me ntsis me ntsis rau hauv no. Ces txij thaum ob tug tsis kawm ntawv los no ces ob tug thiaj khaws tau me ntsis me ntsis. Thaum ob tug tseem mus kawm ntawv ces yus muab me ntsis nyiaj rau ob tug mus ces ob tug tseg ib ob txheeb coj los ntsaws rau hauv. Ces tau tsawg tshaj plaws li no ces tab sis lam muab thaij thaij ua kev zoo siab rau cov me nyuam. Nkawd maj maj pom nkawd cov nyiaj no ces thiaj li muab thaij thaij rau nej saib. Tub tus peb yeej tso ntev heev los tab sis twb tsis muaj nyiaj li, twb tsis tso ntau li. Tso tes tej thaum peb tsis muaj nyiaj siv ces peb ho muab thau lawm. Tej thaum yus tso tso txheeb puav rau hauv ces thaum twg yus tsis tau nyiaj siv ces yus rov qab muab thau lawm. Li ntawd xwb ces thiaj tso tsis tau nyiaj kiag li na. Pom luag tej muaj muaj nyiaj mas luag tso cov nyiaj loj 200, 300, 400, 500 ces luag tau ntau, ho yus ces tso tau tsawg tiag tiag. Ob tug me nyuam ntshaw ntshaw taij taij kuv yuav tau ob lub rau tso li. Tso tau tsawg tiag. Ces 80. Mas koj qhov nyiaj me ces 80, suav cov ntawm koj zog li. 40 ces 120 xwb. Qhov nyiaj loj ne. Ces tag huv si, xav pes tsawg tau tsawg pua? 200, 300, 400. Tau 400. Wb muab daim 200 rau thiab ne. Me tub li ne, neb tau suav tas. Ib pliag suav tag es muab thaij duab tseg saib. 100 mas teev li. Ntawm koj ne. Ntawm koj twb tsis muaj 200. Twb tsis muaj 200 zuj zus. 89, 90. Tus tub tau 200 ntau xwb. 300 xwb. Tso, muab neb cov nyiaj tuav ib leeg ib daim thaij rau neb tso. Yuav sawv tuav neb cov nyiaj. Ntshe nej muab loj loj ntshe ntuag. Ntshe nkawd muab loj loj ntshe ntuag. Sawv pem neb thaij duab rau neb. Thaij kuv tus me nyuam, nkawd tso tso nyiaj tau ntev loo ces tau qhov no. Tuav zoo, tuav zoo tsa saud. No. Tau me no los yog me nyuam li me nyuam zoo zoo siab tag zog. Ces li ntawd na, kuv tus ntxhais kuj tau, kuj los tso ib qho me nyiaj loj rau ces kuv tus ntxhais tau 400, tus tub tau 300. Ces li ntawd xwb na, lam muab thaij thaij me ntsis ua si ntawd rau saib xwb.